Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varagaṇakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ihi-vicchika-maṇisappa-dīpi iccha-tiricha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādibhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhā gaṇhantu. Yammaṅgalaṃ dvādasahi cintayiṃsu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāyaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ecchābhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo puññañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmaṃ rattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhūmāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃsito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo, Tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avoca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni. Kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhusappamattiyāti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassutamā jitā honti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā. Abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe. Tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvap ananugiddho, na ca khuddaṃ bhaṇḍe kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averama sabbadhi. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭhaheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbadhijjhātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi me sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthamalkehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hesi, mā maṃ hesi dvipādako, mā maṃ catuppado hesi, mā maṃ hesi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ivicchikā satapadī uṇṇānābhū sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khīṇaṃ bodhisambhāre nibbindaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitaṃ rakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Cirassa vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tesaṃ gottaṃ upaharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me namo. Te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tesaṃ gottaṃ upaharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me namo. Te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbindaṃ buddhajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vuvucci. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sessaṃ soceyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalaṃ āvajjeyya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saciñce katapuññaṃ mahapasirito sikhī, muñcitti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi rāgabhissakāribi, Parittānaṃ sattasānaṃ ahitāya ca guttiyā, yandeseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vippasitā ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikittaṃpi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhuttā ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā dhammantaṃ vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Tiriyagnānantaraṃ te te parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivitiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, paṭisaṅkhālakkhaṇūpetāsītānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpuññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, paṭibhāntu me sattā saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yāpanandassa nisinaṃ ṭhānadhovanaṃ, udakaṃ pīvena seti sabbameva parissayaṃ. Uddiṇṇagabbahuṭṭhānañca sattadīti tigaṇe, therā caṅgulimālassa lokanāthena bhāsitā. Kappaṭṭhāyīmā tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃ sappāṇaṃ jīvito ropetha. Yena tiṃsena sotthi te hotu sotthi gabbhasā. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahākassapo pippaligguhāyaṃ viharati ābādhiko dukkhito balagilāno. Atha kho bhagavā sayanassamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito. Yenāyasmā mahākassapo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahākassapaṃ etadavoca: Kiñci te kassapa khamaniyaṃ, kiñci yāpaniyaṃ, kiñci dukkhavedanā paṭikkamanti no abhikkamanti. Paṭikkamo sānaṃ paññāyāti no abhikkamoti. Na me bhante khamaniyaṃ na yāpaniyaṃ, balā me dukkhavedanā abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamo sānaṃ paññāyāti no paṭikkamoti. Tathime kassapabbujjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Viriyasambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho kassapa satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Tagga bhagavā bojjhaṅgā, tagga sugatabojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā mahākassapo bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Uddisāyasmā āyasmā mahākassapo dhammā ābādhā. Tathāpi no cāyasmato mahākassapassa so ābādho ahosīti. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahāmoggallāno gijjhakūṭe pabbate viharati ābādhiko dukkhito balagilāno. Atha kho bhagavā sayanassamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito. Yenāyasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca: Kiñci te moggallāna khamaniyaṃ, kiñci yāpaniyaṃ, kiñci dukkhavedanaṃ paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamantaṃ paññāyati no abhikkamati. Na me bhante khamaniyaṃ na yāpaniyaṃ, balā me dukkhavedanaṃ abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamantaṃ paññāyati no paṭikkamati. Atthi me moggallāna bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta satisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho moggallāna satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Dakkhabhagavabojjhaṅgā dakkhasugata-bojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamano asamā moggallāno bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Hoti ca yasmā moggallāno dhammā ābādhā, tathāpi no cāyasmato moggallānassa so ābādho hotīti. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti, dukkhito baligilāno. Atha kho ayaṃ mahācundā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nissīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ mahācundaṃ bhagavā etadavoca: Paṭibhāntu taṃ cunda bojjhaṅgāti. Satīme bhante bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta. Satisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato Abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pattidānasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadesato bhāvito phūlikato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadesato bhāvito phūlikato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadesato bhāvito phūlikato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā bhagavatā dhammadesatā bhāvitā phūlikatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Desassunda bojjhaṅgā, desassunda bojjhaṅgāti. Idamavoca āyasmā suṇto, samaṇo satthā ahosi, hoti ca bhagavā dhammā ābādhā. Tathāpihīno ca bhagavato so ābādho ahosīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Paṇidhānato Dīpaṅkaradukkhasahané niyyāmi. ခြေတော်ရင်းနဲ့ ဘုရားဖြစ်ရန် ဆုတောင်းပန်တော်မူခဲ့သည်မှ မတ်တတ်ယာစ၍ Tathāgatassa Tathāgata အမည်ရတော်မူသော သုံးလောကထွန်းတာ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ dasa pāramiyo ဆယ်ပါးကုန်သော ပါရမီတော်တို့၎င်း၊ dasa upapāramiyo အင်္ဂါခြေလက်တို့ကို စွန့်လွှတ်၍ ဖြည့်ခြင်းဆည်းပူးတော်မူအပ်ကုန်သော ဆယ်ပါးကုန်သော ဥပပါရမီတော်တို့၎င်း၊ dasa paramatthapāramiyo ကိုယ်အသက်ကို စွန့်လွှတ်၍ ဖြည့်ခြင်းဆည်းပူးတော်မူအပ်ကုန်သော ဆယ်ပါးကုန်သော ပရမတ္ထပါရမီတော်တို့၎င်း၊ iti ဤသို့လျှင် samatiṃsa pāramiyo ca မျှ 30 ကုန်သော ပါရမီတော်များအပေါင်းတို့ကို၎င်း၊ pañca mahāpariccāge ငါးပါးကုန်သော ဆုကျိန်ခြင်းတို့ကို၎င်း၊ lokatthacariyaṃ သတ္တဝါအများအတွက် ကျင့်ကြံကြိုးကုံးပွားများအားထုတ်တော်မူခြင်း၎င်း၊ ñātatthacariyaṃ ဆွေမျိုးတို့အတွက် ကျင့်ကြံကြိုးကုံးပွားများအားထုတ်တော်မူခြင်း၎င်း၊ buddhatthacariyaṃ ဘုရားဖြစ်ရန်အတွက် ကျင့်ကြံကြိုးကုံးပွားများအားထုတ်တော်မူခြင်း၎င်း၊ iti ဤသို့လျှင် tisaccariyayo ca သုံးပါးကုန်သော စရိယာကျင့်စဉ်တို့ကို၎င်း၊ pacchimabhave နောက်ဆုံးဘုရားဖြစ်မည့်ဘဝ၌ gabbhāvakkantiṃ မယ်တော်ဝမ်း၌ tasiṃ သနေ စွဲယူတည်နေတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ jātiṃ မယ်တော်ဝမ်း၌မှ vicchutaṃ ဆင်းဖွားမြင်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ mahābhinikkhamanaṃ မြတ်သောတောထွက်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ padhānacariyaṃ ဒုက္ကရစရိယာ 6 နှစ်ကြာအောင် ကျင့်ကြံကြိုးကုံးပွားများအားထုတ်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ bodhipallaṅke ဗောဓိပင်ခြေ မြတ်သောပလ္လင်ဘဝဲထဲ၌ māravijayaṃ မၢၼ်ငါးပါးကို အောင်မြင်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်များကို ထိုးထွင်းသိမြင်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ dhammacakkappavattanaṃ ဓမ္မစကြာတရားဟောကြားပြသဆုံးဆုံးမတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ nava lokuttaradhammesŭ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ သန္တာန်၌ တည်ရှိတော်မူကြကုန်သော ကိုးပါးကုန်သော လောကုတ္တရာတရားတို့ကို၎င်း၊ iti ဤသို့လျှင် sabbepi me buddhaguṇehi ဤအလုံးစုံကုန်သော ဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့ကို āvajjetvā နာဆင်ခြင်အောက်မေ့ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ Vesāliyā ဝေသာလီပြည်၌ tīsu pākārantaresu တတိုင်းသုံးထပ်ကြားအရပ်တို့၌ tiyāmarattiṃ ညဉ်သုံးရန်တို့ ကာလပတ်လုံး parittaṃ ရတနာသုတ်ပရိတ် ရဟန္တာကို ကရုဏာတော်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်တော်မူသော āyasmā Ānanda Thero ဝိယ အရှင်အာနန္ဒာကိုယ်တော်မြတ်ကဲ့သို့ sattesu သတ္တဝါတို့အပေါ်၌ kāruññaṃ ကြင်နာဆပ်သော ကရုဏာနှင့်ယှဉ်သောစိတ်ဓာတ်ကို upaṭṭhapetvā ရှေးရှုဖြစ်စေကြ တည်စေကြကုန်၍ koṭisatasahassesu cakkavāḷesu ကုဋေတသိန်းကုန်သော စကြာဝဠာတို့၌ devatā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် yassa အကြင် ရတနာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်၏ အာဏာတန်ခိုး ရှင်စွာအာနုဘော်ကို sirasā ဥခေါင်းရတနာဖြတ်အင်္ဂါဖြင့် paṭiggaṇhanti ရိုသေစွာခံယူကြလေကုန်၏။ Yassa ယင်းရတနာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်သည်လျှင် Vesāliyā pure ဝေသာလီပြည်၌ rogāmanussadubbhikkhasambhūtā ရောဂါဆူးခြားဘီလူးများနှင့် အဆံငတ်မွတ်ခေါင်းပါးခြင်းကြောင့် ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်၍လာရသော tividhaṃ bhayaṃ သုံးမျိုးသောဘေးဒုက္ခကို khippaṃ လျင်မြန်စွာ antarātappeti ကွယ်ပျောက်ယိုသိမ်းချုပ်ငြိမ်းစေခဲ့လေပြီ။ Taṃ ratanaparittan ထိုရတနာသုတ်ပရိတ်ရဟန္တာကို ဟေ အိ သူတော်ကောင်းတို့မြတ်ငါတို့သည် paṇamā ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါကုန်စို့။ Idaṃ ဤပရိတ်တရားတော်မြတ် ရွတ်ဖတ်ရာဌာန ဤအရပ်သို့ bhummāni မြေ၌တည်ကြကုန်သော yāni bhūtāni vā အကြင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ antalikkhe အဇ္ဈတပြင်ထဲကောင်းကင်၌ yāni bhūtāni vā အကြင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ samāgatāni ညညဖြာဖြာ စည်းဝေးရောက်လာကြပေကုန်၏။ Sabbe vā ခပ်သိမ်းလုံးစုံသာလျှင်ဖြစ်ကြကုန်သော te bhūtā ထိုနတ်များစွာတို့သည် sumanā တည့်တည့်ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်သောစိတ်ထားရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါကုန်လော့။ Athopi ထိုမှတပါး bhāsitaṃ ငါဘုရားသည် ဟောကြားပြသဆုံးမတော်မူအပ်သော ရတနာသုတ်ပရိတ်ရဟန္တာကို sakkhiṃsa ရိုသေသဖြင့် အလေးကရုပြု၍ suṇantu နာယူကြပါကုန်လော့။ Bhūtā အိ နတ်များစွာတို့ tasmā hi ထိုကဲ့သို့တရားနာယူရန် ငါဘုရားတိုက်တွန်းတော်မူသောကြောင့်ပင်လျှင် tumhe သင်နတ်များစွာတို့သည် nisāmetha နားစွင့်ကြပါကုန်လော့။ Manusiyā pasāyā anulambito tattavā အပေါ်၌ မေတ္တာချစ်မြတ်နိုးခြင်း မေတ္တာတရားကို ကန်တော့ထားပြုကြပါကုန်လော။ Ye ယင်းလူသားအပေါင်းတို့သည် tumhākaṃ သင်သာများစွာတို့အား divasā နေ့ခါ၌၎င်း၊ ratto စညင်းခါ၌၎င်း၊ baliṃ devatā ဗလီဟုခေါ်ဆိုအပ်သော ပူဇော်ပသဖွယ်ရာ အဖျားဖျားကို haranti ဆောင်ယူပသ ပူဇော်ကြပေကုန်၏။ Tasmā hi ထိုကြောင့်ပင်လျှင် tuṃ မင်း သင်သာများစွာတို့သည်နှင့် ထိုလူသားအပေါင်းတို့ကို appamādā မမေ့မလျော့ကြကုန်ဘဲ rakkhatha သနာစောင့်ရှောက်ကြပါကုန်လော။ Idha vā ဤလူပြည်၌၎င်း၊ huraṃ vā နဂါးစာလုံးစားသော တပါးသောပြည်တော်၌၎င်း၊ yaṃ kiñci အလုံးစုံသော vitaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးခြင်းကို ဖြစ်စေတတ်သော လောကီဥစ္စာရတနာသည် atthi ရှိချေ၏။ Saggesu vā နတ်ပြည်ဗြဟ္မာပြည်တို့၌ပင်လျှင် paṇītaṃ မရောင်ယံစေတတ် မွန်မြတ်လှစွာသော yaṃ ratanaṃ အကြင်နှစ်သက်မြတ်နိုးဖွယ်ရာသော လောကီဥစ္စာရတနာသည် atthi ရှိချေ၏။ Ettha ဤရတနာအပေါင်းတို့တွင် tathāgatena သုံးလောကတွင် ရှင်တော်မြတ်ဘုရားတည်းဟူသောရတနာနှင့် samaṃ တူမျှသော နာ ထိုလောကီဥစ္စာရတနာမျိုးသည် na no atthi မရှိသည်သာလျှင်တည်း။ Buddhe သုံးလောကထွတ်ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၌ idampi ratanaṃ ဤမြတ်နိုးဖွယ်ရာရတနာအဖြစ် သိလောက်ဖွယ်အကြောင်း နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်တော်အပေါင်းသည် paṇītaṃ ထူးမြတ်တော်မူလှပါပေ၏။ Etena tissena ujjayimmaṅgalaṃ ဤသစ္စာစကားကြောင့် tumhākaṃ ပရိနိဗ္ဗာန်ကို စေတသိက် ရိုသေစွာဖြင့် နာယူလျက်ရှိကြကုန်သော သင် သဗ္ဗပုရိသအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား sukhī ဘေးရန်ကုန်ကင်း ချမ်းသာအေးမြခြင်းသည် hotu မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ပါစေတည်း။ Khayaṃ 1500 ကိလေသာတို့၏ ကုန်ဆုံးပျက်စီးရာလီဖြစ်ထသော virāgaṃ အာရုံဓမ္မဟူသမျှတို့၌ တွယ်တာပင်တာ rāgaṃ ငါတို့၏ ကင်းပြတ်ချုပ်ငြိမ်းရာလီဖြစ်ထသော amataṃ သုတိပြတ်ကြွင်း ဘယ်အခါမှ သေခြင်းပျက်စီးရခြင်းလီမရှိတတ်သော ဉာဏ်နိဗ္ဗာန်အကျင့် အငြိမ့်သား မနိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်ကို samāhito မီးမယိုင် ကျောက်စာတိုင်ကဲ့သို့ မြဲခိုင်စွာဖြင့် တည်ကြည်သောသမာဓိရှိတော်မူသော စကြာမုနိ သာသဝင်ထိုထ ဂေါတမရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် issakā လက်ဝဲတင်ထား ပတ္တမြားသို့ ကောင်းစွာပိုင်တဲ့ဉာဏ်ဖြင့် ဆိုက်ရောက်သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Tena tvena ထိုအငြိမ့်သား မနိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်နှင့် samaṃ တူမျှသော kiñci တစုံတခုသောတရားမျိုးသည် na no atthi မရှိသည်သာလျှင်တည်း။ Dhamme အငြိမ့်သား မနိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်၌ idampi ratanaṃ ဤမြတ်နိုးဖွယ်ရာရတနာအဖြစ် သိလောက်ဖွယ်အကြောင်း နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်တော်အပေါင်းသည် paṇītaṃ ထူးမြတ်တော်မူလှပါပေ၏။ Etena tissena ujjayimmaṅgalaṃ ဤသစ္စာစကားကြောင့် tumhākaṃ ပရိနိဗ္ဗာန်ကို စေတသိက် ရိုသေစွာဖြင့် နာယူလျက်ရှိကြကုန်သော သင် သဗ္ဗပုရိသအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား sukhī ဘေးရန်ကုန်ကင်း ချမ်းသာအေးမြခြင်းသည် hotu မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ပါစေတည်း။ Buddhasiṭṭho သုတ္တဗုဒ္ဓ သာဝကဗုဒ္ဓ ပစ္စေကဗုဒ္ဓဟု ခေါ်ဆိုအပ်သော ဗုဒ္ဓသုံးဆူး ချီးမွမ်းအပ်သောသူတို့ထက် ကသာလွန်မြတ် အထူးသဖြင့် ချီးမွမ်းတော်မူအပ်သော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဘုရားရှင်သည် သူစိတ်ကိလေသာမျိုးအလျှင်း အညစ်အကြေးတို့မှ ကင်းဝေးစင်ပါ ဖြူစင်တော်မူလှသော ဉာဏ်သမာဓိခြင်း အရိယာမဂ်နှင့် တွဲဖက်ခြင်းဖြင့် သမာဓိတရားတော်မြတ်ကို ပရိဝဏ္ဏယိ ချီးမွမ်းမြှောက်စားတော်မူခဲ့လေပြီ။ ဉာဏ်သမာဓိခြင်း အရိယာမဂ်နှင့် တွဲဖက်ခြင်းဖြင့် သမာဓိတရားတော်မြတ်ကို အာနန္တရိကံ မိမိကွယ်ပအခြမ်းမဲ့ကာလ၌ မုတ်ချဆန်းစ အရိယာဘုံဟူသော အကျိုးတရားကို ပေးတတ်၏ဟူ၍ ဗုဒ္ဓသုံးပုံကျော်၏ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့သည် အဟုသန္တာကျိုးသည် ဟောပြတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Tena samādhinā ထိုအရိယာမဂ်နှင့် တွဲဖက်ခြင်းဖြင့် သမာဓိတရားတော်မြတ်နှင့် သမ္မာ တူမျှသော တစုံတခုသော လောကီသမာဓိတရားမျိုးသည် နဝိဇ္ဇတိ မရှိသည်သာလျှင်တည်း။ ဓမ္မေ အရိယာမဂ်နှင့် တွဲဖက်ခြင်းဖြင့် သမာဓိတရားတော်မြတ်၌ ဣဒမ္ပိ ရတနာ ဤမြတ်နိုးဖွယ်ရာ ရတနာအဖြစ် သိသာဖွယ်အကြောင်း နှစ်သက်ဖွယ်ဂုဏ်တော်အပေါင်းသည်လျှင် ပဏိတ ထူးမြတ်တော်မူလှပါပေ၏။ ဧတေန သစ္စေန ဝစီ မင်္ဂလာ ဤသစ္စာစကားကြောင့် သုမကံ ပရိတရားကို စိတ်ဓာတ်จิต ရိုသေစွာဖြင့် နာယူလျက်ရှိကြကုန်သော သင်္သပုရိသအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သုဝတ္တိ ဘေးရန်ကုန်ကင်း ချမ်းသာအေးမြခြင်းသည် ဟောတု မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ပါစေတည်း။ သတ္တံ ပါရမီ အကျိုး သံပါထုသည် ကျေးဇူးဂုဏ်ကြီးမား ဘုရားအစရှိသော သူတော်စင်ပုဂ္ဂိုလ်အများတို့သည် ပသတ္ထ လွန်စွာထက်ထက် ချီးမွမ်းတော်မူအပ်ကုန်သော ယေ ပုဂ္ဂလာ အကြင်ပုထုဇဉ် အနွယ်ကင်းကွယ် ကုန်ပြား အရိယာပုဂ္ဂိုလ်မြတ်တို့သည် အထ ရှစ်ယောက်တို့သည် ဟောတိ ဖြစ်ကြလေကုန်၏။ ဧတာနိ ထိုပုထုဇဉ် အနွယ်ကင်းကွယ် ကုန်ပြား အရိယာပုဂ္ဂိုလ်မြတ်တို့သည် စတ္တာရိ ယုဂါနိ မဂ်ဖိုလ်နံ်ရာစသောအားဖြင့် အစုံလေးပါးတို့သည် ဟောတိ ဖြစ်ကြလေကုန်၏။ သုခတသာ သုံးပုံကျော်ဟိ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ သာဝက တည်ခြင်း သာဝကအစစ် ဖြစ်တော်မူကြကုန်သော သေပုဂ္ဂလာ ထိုပုထုဇဉ်အနွယ် ကင်းကွယ်ခုံဖြာ အရိယပုဂ္ဂိုလ်မြတ်တို့သည် ဒက္ခိဏေယ ကံနှင့်အကျိုး ရည်ကိုမျှော်သန်း အလှူကောင်းအလှူမှန်ဟူသောမြတ်ကို စွန့်ယူပိုင်စားခံယူတော်မူတတ်ကြပေကုန်၏။ ဧတေသု ထိုအရိယပုဂ္ဂိုလ်တို့၌ ဒိန္နာနိ သရကြည်ဖြူ ပေးလှူသမျှ အလှူဒါနကောင်းမှုကုသိုလ်မှန်သမျှတို့သည် မဟဖလာနိ ကြီးကျယ်ဖွံ့ဖြိုးမြတ်မြတ်သောအကျိုးရှိကြပေကုန်၏။ သံဃေ အရိယသံဃာတော်မြတ်၌ ဣဒမ္ပိ ရတနံ ဤမြတ်နိုးဖွယ်ရာ ရတနာအဖြစ် သိသာဖွယ်အကြောင်း နှစ်သက်ဖွယ်ကုန်သော အပေါင်းသီရိ ပဏိတံ ထူးမြတ်တော်မူလှပါပေ၏။ ဧတေန သစ္စေန ဝစီ မင်္ဂလာ ဤသစ္စာစကားကြောင့် တုမ္ဟာကံ ပရိတ္တရားကို စိတ်ထားကြည်သာ ရိုသေစွာဖြင့် နာယူလျက်ရှိကြကုန်သော သင်္သပ္ပုရိသ အပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား သုဝတ္ထိ ဘေးရန်ကုန်ကင်း ချမ်းသာအေးမြခြင်းသည် ဟောတု မုချမှတ်၍ ဖြစ်ပါစေတည်း။ ယေ ခိဏ္ဏာ သဝ အကျင့်ကိလေသာ အသောလျောကြ ကင်းကွာ ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့သည် ဂေါတမသာသနာမီး ဂေါတမမြတ်စွာ ရောင်ဝါထိန်လင်း သာသနာတော်မြတ်အတွင်း၌ ဒလ္လေန ကျောက်တောင်ကြီးပမာ မြဲခိုင်လှစွာသော မနသာ သမာဓိနှင့်ယှဉ်သော စိတ်ဓာတ်ဖြင့် သမ္ပယုတ္တာ လွန်စွာကြိုးကို အားထုတ်တော်မူကြကုန်သည်ဖြစ်၍ နိက္ကာမိနော ကိလေသာဟု အပုပ်ခပ်သိမ်းမှ အချင်းချင်းရွယ်တင်လို ထွက်မြောက်တော်မူကြလေကုန်မည်။ တေ ခိဏ္ဏာ သဝ ထိုရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်မြတ်ကြီးတို့သည် အမတံ သုတိပြတ်၍ ဘယ်ခါမှ သေကြေပျက်စီးရခြင်းမရှိသော အမတတ္တနိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်သို့ ဝိဂယှ အာရုံပြုသောအားဖြင့် သက်ရောက်တော်မူကြကုန်သည်ဖြစ်၍ မုဒၣ် ပစ္စည်းဥစ္စာနည်းငယ်များ မကုန်ကြရဘဲ လတ္တလိုရာခဏ အလွယ်ပင်ရတော်မူကြကုန်သည်ဖြစ်၍ နိဗ္ဗုတိံ ဖလသမ္ပ အငြိမ့်အရသာကို ဘုဇ္ဇမာန သုံးဆောင်ခံစားတော်မူကြကုန်လျက် ပတ္တိပတ်တာ မိမိတို့ရောက်ရှိအပ်ပြီး ရရှိအပ်ပြီးဖြစ်သည့် အရဟတ္တဖိုလ်သို့ အသစ်တဖန် ဝင်စားသောအားဖြင့် သက်ရောက်တော်မူကြလေကုန်မည်။ သံဃေ ရဟန္တာသံဃာတော်မြတ်၌ ဣဒမ္ပိ ရတနံ ဤမြတ်နိုးဖွယ်ရာ ရတနာအဖြစ် သိသာဖွယ်အကြောင်း နှစ်သက်ဖွယ်ကုန်သော အပေါင်းသီရိ ပဏိတံ ထူးမြတ်တော်မူလှပါပေ၏။ ဧတေန သစ္စေန ဝစီ မင်္ဂလာ ဤသစ္စာစကားကြောင့် တုမ္ဟာကံ ပရိတ္တရားကို စိတ်ထားကြည်သာ ရိုသေစွာဖြင့် နာယူလျက်ရှိကြကုန်သော သင်္သပ္ပုရိသ အပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား သုဝတ္ထိ ဘေးရန်ကုန်ကင်း ချမ်းသာအေးမြခြင်းသည် ဟောတု မုချမှတ်၍ ဖြစ်ပါစေတည်း။ ပထဝီတိတော မြေ၌စွဲမီကောင်းစွာတည်သော ဣန္ဒကိလောမြို့ တဂါးတိုင်ကြီးသည် စတုဗ္ဘိ ဝါတေဟိ အရပ်လေးမျက်နှာတို့မှ လာသောလေပြင်းမုန်တိုင်းတို့သည် အသမ္ပကမ္ပိယ မလှုပ်ရှားစေနိုင်သည် သိရာ ရထားဖြစ်ပြီး ကဲ့သို့ ယော သပ္ပုရိသော အကြင်သူတော်မျိုးမှာ အဘိုးတန်သည့် သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သူမြတ်သည် အရိယသစ္စာတိ အရိယသစ္စာလေးပါးတရားမြတ်တို့ကို အာဝဇ္ဇာ သောတာပတ္တိမဂ်ဉာဏ်ဖြင့် သက်ဝင်၍ ပဿတိ သိတော်မူ မြင်တော်မူ၏။ တံ သပ္ပုရိသံ ထိုသူတော်မျိုးမှာ အဘိုးတန်သည့် သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သူမြတ်ကို တတုပမံ အရိယသစ္စာလေးပါးတည်းဟူသော တရားမြေ၌ မြဲစွာစိုက်၍ တည်နေခြင်းကြောင့် ထိုတဂါးတိုင်ကြီးလျှင် ပုံပမာရှိ၏ဟူ၍ အဟံ ငါဘုရားသည် ဝဒာမိ ဟောတော်မူ၏။ သံဃေ သောတာပန်သံဃာတော်မြတ်၌ ဣဒမ္ပိ ရတနံ ဤမြတ်နိုးဖွယ်ရာ ရတနာအဖြစ် သိသာဖွယ်အကြောင်း နှစ်သက်ဖွယ်ကုန်သော အပေါင်းသီရိ ပဏိတံ ထူးမြတ်တော်မူလှပါပေ၏။ ဧတေန သစ္စေန ဝစီ မင်္ဂလာ ဤသစ္စာစကားကြောင့် တုမ္ဟာကံ ပရိတ္တရားကို စိတ်ထားကြည်သာ ရိုသေစွာဖြင့် နာယူလျက်ရှိကြကုန်သော သင်္သပ္ပုရိသ အပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား သုဝတ္ထိ ဘေးရန်ကုန်ကင်း ချမ်းသာအေးမြခြင်းသည် ဟောတု မုချမှတ်၍ ဖြစ်ပါစေတည်း။ ယေ အကြင် သဒ္ဓဂတု ပရမ သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သူမြတ်တို့သည် ဂမ္ဘီရ ပညေန နက်နဲလှစွာသော သဗ္ဗညုတဉာဏသခင် သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဘုရားရှင်သည် သုဒေသိတာနိ ကောင်းစွာပိုင်းဖြာ ဟောကြားတော်မူအပ်ကုန်သော အရိယသစ္စာနိ အရိယသစ္စာလေးပါးတရားမြတ်တို့ကို ဝိဘာဝယန္တိ ကိုယ်သဏ္ဍာန်တွင် မဲ့ညံ့ဖြစ်ပွားထင်ရှားအောင် ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ တေ ထို သဒ္ဓဂတု ပရမ သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သူမြတ်တို့သည် ဘုသံ အလွန်အကဲ ပမတ္တာ စီစဉ်ကြည့်၍ မလျော်ကြကုန်သည် ကိဉ္စာပိ ဟောတိ အကယ်၍ကာ ဖြစ်ကြကုန်သေး၏။ ပန တထာပိ ထိုသို့ပင် စီစဉ်ကြည့်၍ မလျော်ကြကုန်ကြသော်လည်း ပထမဘဝ ရှစ်ကြိမ်မြောက်ဖြစ်သော ကာမဘဝကို န အာဒိယန္တိ ယူတော်မူရုံမရှိကြလေကုန်။ သံဃေ သဒ္ဓဂတု ပရမ သောတာပန်သံဃာတော်မြတ်၌ ဣဒမ္ပိ ရတနံ ဤမြတ်နိုးဖွယ်ရာ ရတနာအဖြစ် သိသာဖွယ်အကြောင်း နှစ်သက်ဖွယ်ကုန်သော အပေါင်းသီရိ ပဏိတံ ထူးမြတ်တော်မူလှပါပေ၏။ Etena saccena hotu maṅgalaṃ. သစ္စာ စကားကြောင့် သုမင်္ဂလာ ပရိတ္တိယ ကို စိတ်ထား ကြည်သာ ရိုသေစွာ ဖြင့် နာယူ လျက် ရှိကြ ကုန်သော သင်္ သပ္ပုရိသ အပေါင်း သူတော်ကောင်း တို့အား sukhī bhayā ကုန်ကင်း ချမ်းသာ အေးမြ ခြင်းသည် hotu မုချ မထွေ ဖြစ်ပါစေ သတည်း။ Atho သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ် သူများ သည် dassanasampadāya ရ သောတာပတ္တိ မဂ်ဉာဏ် အမြင် နှင့် ပြည့်စုံ ခြင်း နှင့် saheva အတူ မကွာ တစ်ပြိုင်နက် သာ လျှင် sakkāyadiṭṭhi ca ရုပ်နာမ် ဓမ္မ သင်္ခါရတရား တို့ အပေါ် ၌ ငါ သူတစ်ပါး ယောက်ျား မိန်းမ ပုဂ္ဂိုလ် သတ္တဝါ လူ နတ် ဗြဟ္မာ အသက် ကောင် လိပ်ပြာ ကောင် ဝိညာဉ် ကောင် အတ္တ ကောင် စသည် ဖြင့် စွဲလမ်း ယုံကြည် ခြင်း sakkāyadiṭṭhi သံယောဇဉ် တရား လည်းကောင်း vicikicchitañca ရတနာသုံးတန် ကံ ကံ၏ အကျိုး တရား စသည် တို့ အပေါ် ၌ သိုလျော် သိုလျော် တွေးတော ယုံမှား ခြင်း vicikicchā သံယောဇဉ် တရား လည်းကောင်း sīlabbataṃ ဝပြီး နွား ခြင်း ခွေး ခြင်း စသည် ဖြင့် ကိလေသာ တို့ မှ စင်ကြယ် နိုင် ၏ သံသရာ ဝဋ် ဆင်းရဲ ဒုက္ခ မှ လွတ်မြောက် နိုင် ၏ ဟု မှန်သော အားဖြင့် သုံးသပ် တတ် သော sīlabbataparāmāsa သံယောဇဉ် တရား လည်းကောင်း iti ဤသို့ လျော် ဓမ္မ သုံးပါး ကုန်သော သံယောဇဉ် တရား တို့ ကို jitā ချဉ်းဖက်သာ စွန့်လွှတ် အပ် ခဲ့ လေပြီ။ Kiñci သို့စေ နည်းငယ်သော yaṃ kilesasataṃ အကျင့် အပါယ် သို့ ရောက် ခြင်း အကြောင်း ဖြစ် သော ကိလေသာ တရား အပေါင်း သည် လည်း ပဲ atthi ကြွင်း ကျန် သေး ၏ Tampi ထို အပါယ် သို့ ရောက် ခြင်း အကြောင်း ဖြစ် သော ကိလေသာ တရား အပေါင်း ကို လည်း ပဲ jitā ချဉ်းဖက်သာ စွန့်လွှတ် အပ် ခဲ့ လေပြီ။ So ထို သောတာပန် ပုဂ္ဂိုလ် သူများ သည် catūhapāyehi ca အပါယ် လေးဘုံ တို့ မှ လျှင် vippamutto အချင်း ကျွတ် ၍ kinno ထွက်မြောက် တော် မူ ခဲ့ လေပြီ။ Sessāpi ṭhānāni အမိ ကို သတ် ခြင်း အဖ ကို သတ် ခြင်း ရဟန္တာ ပုဂ္ဂိုလ် အား သတ် ခြင်း ဘုရား ရှင် အား သွန်သင် တည် စေ ခြင်း သံဃာ သိမ်းခွဲ ခြင်း ဘုရား ရှင် မှ တစ်ပါး သော အခြား အခြား သော ကိရိယာ တို့ အား ဆရာ ပြု ရည်ညွှန်း ခြင်း တည်း ဟူသော ယုတ်ယွင်း ကြမ်းတမ်း ကုန်သော ခြောက် ပါး ကုန်သော အကြောင်း အကျိုး မကောင်း မှု တို့ ကို လျှင် ကာတုံ ပြု ခြင်း ငှာ အဘ္ဗဘော မထိုက် တန် ပေ။ Saṅghe သောတာပန် သံဃာတော် များ ၌ idampi ratanaṃ ဤ မြတ်နိုး ဘွယ် ရာ ရတနာ အဖြစ် သိသာ ဘွယ် အကြောင်း နှစ်သက် ဘွယ် ဂုဏ်တော် အပေါင်း သည် လျှင် paṇītaṃ ထူးမြတ် တော် မူ လှ ပါ ပေ ၏။ Etena saccena hotu maṅgalaṃ. ဤ သစ္စာ စကားကြောင့် သုမင်္ဂလာ ပရိတ္တိယ ကို စိတ်ထား ကြည်သာ ရိုသေစွာ ဖြင့် နာယူ လျက် ရှိကြ ကုန်သော သင်္ သပ္ပုရိသ အပေါင်း သူတော်ကောင်း တို့ အား sukhī bhayā ကုန်ကင်း ချမ်းသာ အေးမြ ခြင်း သည် hotu မုချ မထွေ ဖြစ်ပါစေ သတည်း။ So ထို သောတာပန် ပုဂ္ဂိုလ် သူများ သည် kāyena vā ကိုယ် ဖြင့် လည်းကောင်း vācā vācāya vā နှုတ် ဖြင့် လည်းကောင်း uda ထိုဖြင့် cetasā vā စိတ် ဖြင့် လည်းကောင်း pāpakaṃ kammaṃ ယုတ်ယွင်း ကြမ်းတမ်း သော အကြောင်း အကျိုး မကောင်း မှု ကို kiñcāpi karoti မသိ ခဲ့ ၍ မေး လျော် သမှု အကယ် ၍ ပြု ခဲ့ မိ စေ ကာမူ tattha ထို မိမိ ပြု ခဲ့ မိ သည့် မကောင်း မှု အကုသိုလ် ကံ ကို paricchāya အယ ဖုံးကွယ် ၍ ထား ခြင်း ငှာ အဘ္ဗဘော မထိုက် တန် ပေ။ Khippatasādā သောတာပတ္တိ မဂ်ဉာဏ် ဖြင့် သိ မြင် ပြီး သော နိဗ္ဗာန် တရားတော် မြတ် ရှိ တော် မူ သော သောတာပန် ပုဂ္ဂိုလ် သူများ ၏ abhāppattā မိမိ ပြု ခဲ့ မိ သည့် မကောင်း မှု အကုသိုလ် ကံ ကို ဖုံးကွယ် ၍ ထား ခြင်း ငှာ မထိုက် တန် သည့် အပြစ် ကို bhagavatā ဘုန်းတော် ခြောက်ပါး သဖြင့် ဘုရား ရှင် သည် uktā ဟောကြား ပြသ ဆုံးမ တော် မူအပ် ခဲ့ လေပြီ။ Saṅghe သောတာပန် သံဃာတော် များ ၌ idampi ratanaṃ ဤ မြတ်နိုး ဘွယ် ရာ ရတနာ အဖြစ် သိသာ ဘွယ် အကြောင်း နှစ်သက် ဘွယ် ဂုဏ်တော် အပေါင်း သည် လျှင် paṇītaṃ ထူးမြတ် တော် မူ လှ ပါ ပေ ၏။ Etena saccena hotu maṅgalaṃ. ဤ သစ္စာ စကားကြောင့် သုမင်္ဂလာ ပရိတ္တိယ ကို စိတ်ထား ကြည်သာ ရိုသေစွာ ဖြင့် နာယူ လျက် ရှိကြ ကုန်သော သင်္ သပ္ပုရိသ အပေါင်း သူတော်ကောင်း တို့ အား sukhī bhayā ကုန်ကင်း ချမ်းသာ အေးမြ ခြင်း သည် hotu မုချ မထွေ ဖြစ်ပါစေ သတည်း။ Khemānaṃ နွေလ တို့ ၏ paṭhamasmiṃ kheme ရှေးဦးအစ နွေလ ဖြစ် သော māse စိတ္တရမာစာ တန်ခူးလ ၌ huṭṭhitagge ပင်လုံးညွန့် ပွင့် သော ခက်ဖျားဆုံး ရှိသော vanabhakugge တောအုပ် ဒေသသီရိကော yathā အသရေရှိလပင် သကဲ့သို့ tathūpamaṃ အနှစ်သာရ ပန်းစုံစွာ ဖြင့် vessa ပြန်ပြော ထို တောအုပ် လျှင် ပုံဥပမာ ရှိသော nibbānagāmi အငြိမ့်တတ်မှ မြတ်နိဗ္ဗာန် သို့ ekaṃ ထိုင် ရောက် ခြင်း အကြောင်း ဖြစ် သော dhammavaraṃ သုံးပုံ ပိဋက တရား မြတ် ဒေသနာတော် ကို paramahitāya လူနတ် ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ တို့ ၏ nibbānantaṃ တည်းဟူသော အမြတ်ဆုံး အကျိုး စီးပွား ချမ်းသာ အလို့ငှာ adesi ကရုဏာ ရှိစွာ မေတ္တာ ထား ၍ ဟောကြား တော် မူ အပ် ခဲ့ လေပြီ။ Buddhe သုံးလောက အထွတ်အထိပ် ရှင်တော် မြတ် ဘုရား ၌ idampi ratanaṃ ဤ မြတ်နိုး ဘွယ် ရာ ရတနာ အဖြစ် သိသာ ဘွယ် အကြောင်း နှစ်သက် ဘွယ် ဂုဏ်တော် အပေါင်း သည် လျှင် paṇītaṃ ထူးမြတ် တော် မူ လှ ပါ ပေ ၏။ Etena saccena hotu maṅgalaṃ. ဤ သစ္စာ စကားကြောင့် သုမင်္ဂလာ ပရိတ္တိယ ကို စိတ်ထား ကြည်သာ ရိုသေစွာ ဖြင့် နာယူ လျက် ရှိကြ ကုန်သော သင်္ သပ္ပုရိသ အပေါင်း သူတော်ကောင်း တို့ အား sukhī bhayā ကုန်ကင်း ချမ်းသာ အေးမြ ခြင်း သည် hotu မုချ မထွေ ဖြစ်ပါစေ သတည်း။ Varo စိတ်ထား မြတ် သူ နတ်လူ အများ လိုလား တောင့်တ အမျှ တော် မူ ထ သော ဝရညူ အမြတ်ဆုံး မဟာ နိဗ္ဗာန် တရားတော် မြတ် ကို သိတော် မူ တတ် ထ သော ဝရတော အမြတ်ဆုံးမှ နိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်ကို ပေးသနားတော်မူတတ်သော ဝရဟရော အမြတ်ဆုံးမှ နိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်သို့ ဧကံ ထိုကြောင့် ရောက်ခြင်း၏အကြောင်းဖြစ်သော မဂ္ဂင်ရှစ်ပါး အကျင့်မြတ်တရားတည်းဟူသော ရွှေရောင်လမ်းမြတ်ကို သယ်ဆောင်တော်မူတတ်သော အနုတ္တရော သာလွန်သူမဲ့တဲ့ အမြတ်ဆုံးဘုရားရှင်သည် ဓမ္မဝရံ သုတ်ပုတ်ပိဋကတ်တည်းဟူသော အမြတ်ဆုံးတရားဒေသနာတော်ကို ပရမဟိတယ လူနာ ဗြဟ္မာ သတ္တဝါတို့၏ နိဗ္ဗာနတ္တတည်းဟူသော အမြတ်ဆုံးအကျိုးစီးပွားချမ်းသာအလိုငှာ အတ္တနိ ကရုဏာရှိစွာ မေတ္တာထား၍ ဟောကြားတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ။ Sabbabuddhānubhāvena ကင်းကာဝ လွတ်သတ်သုမှက ပွင့်ပေါ်တော်မူကြပြီးကုန်သော ခပ်သိမ်းအုပ်သုံးလုံးစုံကုန်သော ဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော အနုဘော်ကြောင့် Sabbabuddhānubhāvena ကင်းကာဝ လွတ်သတ်သုမှက ပွင့်ပေါ်တော်မူကြပြီးကုန်သော ခပ်သိမ်းအုပ်သုံးလုံးစုံကုန်သော ဘုရားရှင်တို့၏ ဂုဏ်ကို အာရုံပြု၍ ကြည်ညိုအပ်သော ကုသိုလ်ကံစေတနာ၏ တန်ခိုးတည်သော အနုဘော်ကြောင့် Sabbadhammānubhāvena မဂ္ဂုံနိဗ္ဗာန် တမဂ္ဂံဟု ခေါ်ဆိုအပ်သော ခပ်သိမ်းအုပ်သုံးလုံးစုံကုန်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော အနုဘော်ကြောင့် Sabbadhammānubhāvena မဂ္ဂုံနိဗ္ဗာန် တမဂ္ဂံဟု ခေါ်ဆိုအပ်သော ခပ်သိမ်းအုပ်သုံးလုံးစုံကုန်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ ဂုဏ်ကို အာရုံပြု၍ ကြည်ညိုအပ်သော ကုသိုလ်ကံစေတနာ၏ တန်ခိုးတည်သော အနုဘော်ကြောင့် Sabbasaṅghānubhāvena ခပ်သိမ်းအုပ်သုံးလုံးစုံကုန်သော အရိယသံဃာတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော အနုဘော်ကြောင့် Sabbasaṅghānubhāvena ခပ်သိမ်းအုပ်သုံးလုံးစုံကုန်သော အရိယသံဃာတော်မြတ်တို့၏ ဂုဏ်ကို အာရုံပြု၍ ကြည်ညိုရသော ကုသိုလ်ကံစေတနာ၏ တန်ခိုးတည်သော အနုဘော်ကြောင့် ဒီပရိတ်တရားကို စိတ်ထားကြည်သာ ရိုသေစွာဖြင့် နာယူလျက်ရှိကြကုန်သော သင်္သာဝရိသအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် သရဏီယော ညစ်ပါး ဘက္ခမပြ ခပ်ခပ်သိမ်း သုခီ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ငြိမ်းချမ်းသာခြင်းရှိကြကုန်သည် ဘဝန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ တရားချစ်ခင်စိတ်ကောင်းဝင်ကြကုန်သော သပ္ပုရိသနွယ်ဝင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့ခင်ဗျာ။ သာမစ္စည်းပရိဗ္ဗာန်သိမ်တော်ရေစက်ချအလှူပွဲနှင့် 17 ကြိမ်မြောက်စုပေါင်းဘုံကထိန်အခမ်းအနား မကြာမီအချိန်တောအတွင်းမှာ စတင်ကျင်းပမှာဖြစ်တဲ့အတွက် ဓမ္မာရုံအောက်မှာ နေရာယူပေးကြပါရန် လေးစားစွာပန်ကြားပါတယ်။ PNN Group would like to offer the long balance registered equal to balance to the 8,000 foreign currency to building the Kuti in Dawei Pa-Auk Monastery. ခမ်းနားအစီအစဉ်လေးအရ ဆရာတော်ဘုရားကြီးထံမှ ငါးပါးသီလခံယူဆောက်တည်ရန်ဖြစ်တာဖြစ်တဲ့အတွက် ဩဃာသကန်တော့ကြိုးဖြင့် ညီညာဖျဖျကန်တော့ကြပါကုန်စို့။ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့အား ရိုသေမြတ်နိုးလက်အောက်မွန်၍ ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှလျောက် ကန်တော့ကြရသောကုသိုလ်ကံစေတနာတို့ကြောင့် ဘုရားတရားသံဃာတည်းဟူသော ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့၏အပေါ်၌ ပင်မမိသော က kāyikavācīkamanokammāni abhiññāya jihetvā, so niddati. Kiñca yo taṃ saññicca hoti bhikkhave, nibbindati, adāsi attanda ato majjhattā bojjhaṅgā nibbānasārago sārato kocintiyā limyāto atiññātopi လွယ်ကူစွာ မျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြကုန်သည်ဖြစ်စေ။ ကျွန်တော်တို့က ဘုန်းကြီးတို့ကျောင်းမှာတော့ ဗီယက်နမ်မှာ ရှိခိုးရတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်ခါမှာ ဗီယက်နမ်နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ ဗာရာဏသီဆရာတော်ကြီးတစ်ပါးက လာကန်တော့တယ်။ ကန်တော့ရင်းနဲ့ သူဘာလျှောက်သွားလဲဆိုတော့ မြန်မာနိုင်ငံဟာ ဗုဒ္ဓဘာသာနိုင်ငံဖြစ်ပါတယ်။ ကုလသမဂ္ဂကနေ စာရင်းကောက်ယူလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာ မြန်မာနိုင်ငံမှာ အရက်သောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်က 75 ရာခိုင်နှုန်းလောက်ရှိတယ်။ အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲ။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ဒီတော့မှ တပည့်ဘုန်းကြီးကလည်း ဘုန်းကြီးကိုလျှောက်တယ်။ ဒီထားဝယ်မှာ လူငယ်တွေက ခေါင်းဆောင်ပြီးတော့ တရားပွဲတွေကျင်းပတယ်။ ခေါင်းကျိုနေတဲ့လူကြီးတွေက အရက်ဆိုင်မှာပြည့်နေတယ်။ ဟုတ်လား။ ချုပ်ချုပ်တော့မှန်ပါဗျာ။ အကုန်လုံးတော့မမှန်ဘူးဗျာ။ အဲ့ဒါ ငါးပါးသီလ ဒီနေ့ကနေစပြီး ညဘက်မှာ တစ်သက်လုံးဆောက်တည်နိုင်မှာ။ ဆောက်တည်မယ်ဗျာ ။ ဆောက်တည်နိုင်မှာ ဒီဘဝကြီးရော။ Disandite pāṇabheda pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ယနေ့ကို အစပြု၍ အသက်ရှင်သမျှကာလပတ်လုံး သူ့အသက်ကိုသတ်ခြင်းမှ ရှောင်ကြဉ်ကြောင်းဖြစ်သော သိက္ခာပုဒ်ကို ဆောက်တည်ပါ၏။ အဲ့ဒါ အိမ်မှာ အကုန်ပေါက်မဲ့ ကြက်ဥလေးတွေ ဘဲဥလေးတွေ ပြုတ်စားတာ ကြော်စားတာ လုပ်ရမှာ။ ဒီနေ့ကနေစပြီး ရှောင်ရမယ်နော်။ နောက် Issāditthi pāṇabheda adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ယနေ့ကို အစပြု၍ အသက်ရှင်သမျှကာလပတ်လုံး ပိုင်ရှင်သည် ကိုယ်နှုတ်တို့ဖြင့် ကြည်ဖြူစွာမပေးအပ်သော သူတစ်ပါး၏ဥစ္စာကို ယူခြင်းမှ ရှောင်ကြဉ်ကြောင်းဖြစ်သော သိက္ခာပုဒ်ကို ဆောက်တည်ပါ၏။ Issāditthi pāṇabheda kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ယနေ့ကို အစပြု၍ အသက်ရှင်သမျှကာလပတ်လုံး ကာမတို့၌ မှားယွင်းဖောက်ပြန်သော အကျင့်ကိုကျင့်ခြင်းမှ ရှောင်ကြဉ်ကြောင်းဖြစ်သော သိက္ခာပုဒ်ကို ဆောက်တည်ပါ၏။ Issāditthi pāṇabheda musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ယနေ့ကို အစပြု၍ အသက်ရှင်သမျှကာလပတ်လုံး မုသာစကားပြောကြားခြင်းမှ ရှောင်ကြဉ်ကြောင်းဖြစ်သော သိက္ခာပုဒ်ကို ဆောက်တည်ပါ၏။ ဘုန်းကြီးဖောင်းမှာရှိစဉ်က ဝံနယ်ကအဘွားကြီးတစ်ယောက်က ငါးပါးသီလလာတောင်းလို့ ဘုန်းကြီးငါးပါးသီလပေးလိုက်ပါတယ်။ နောက်တစ်လလောက်ကြာတော့ တစ်ခါလာပြီး ငါးပါးသီလတောင်းပြန်တယ်။ တောင်းတော့ ဘုန်းကြီးကမေးကြည့်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့ ငါးပါးသီလတွေ ခဏခဏလာတောင်းနေရတယ်လို့ သူ့ကိုမေးလိုက်တော့ သူကဘာဖြေလဲ။ သူများတွေကို လျှောက်လိမ်ညာနေလို့ ငါးပါးသီလ ခဏခဏလာတောင်းနေရတာလို့ ဘုန်းကြီးကမေးလိုက်တော့ သူကဘာပြောလဲ။ တပည့်တော် တခြားလူတော့ မလိမ်ပါဘူးတဲ့၊ အိမ်ကအဖိုးကြီးကိုတော့ လိမ်ရတယ်လို့ သူကအဲ့ဒါပြောတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ အဖိုးကြီးကိုလိမ်လဲဆိုတော့ အဖိုးကြီးက အသက် 80 ကျော်ပြီနဲ့ အရက်သောက်နေတယ်။ အရက်ဖိုး ခဏခဏတောင်းနေတော့ သူက လိမ်ညာပြောရတယ်။ ဟုတ်တယ်မဟုတ်လား။ အဲ့ဒါ ဒကာမကြီး ဘုန်းကြီးတွေ လိမ်ရမလား မလိမ်ရဘူးလား။ ဒီနေ့အစ မလိမ်ရတော့နော်။ ဘုန်းကြီးတွေလည်း အဘွားကြီးတွေကို မလိမ်ရဘူး ဟုတ်လား။ ကဲ လိုက်ဆို။ Esa dehe bhānubhedaṃ surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ယနေ့ကို အစပြု၍ အသက်ရှင်သမျှကာလပတ်လုံး မွီမည်းလျော်ခြင်း၏ အကြောင်းဖြစ်သော သေရည်သေရက်တို့ကို မှီဝဲစားသောက်ခြင်းမှ ရှောင်ကြဉ်ကြောင်းဖြစ်သော သိက္ခာပုဒ်ကို ဆောက်တည်ပါ၏။ အဲ့ဒါ ဒီနေ့ကနေစပြီး ဧည့်ခံပွဲတွေမှာ မလွဲမရှောင်သာလို့ဆိုပြီး ဘီယာသောက်တာ အရက်သောက်တာတွေ လုပ်ရမလား။ ဘီယာလည်း မသောက်ဘူး၊ ဝိုင်လည်း မသောက်ဘူးနော်။ Tisaraṇena တရဏဂုံသုံးပါးနှင့်သာ တကွ နိစ္စကရုဓမ္မ ဘုရား အစရှိသော အရိယာတကာ သူတော်စွာတို့သည် အမြဲမပြတ် အလေးကရုဓမ္မ ပြုတော်မူအပ်သော ပဉ္စသီလ ငါးပါးသော သီလတော်မြတ်ကို သာဓုကာကတ္တဝါ မကျိုးမပေါက် မပြောင်းမပြောင်းအောင် ကောင်းမွန်ရိုသေစွာပြု၍ ဓမ္မံ ငါးပါးသော ကျင့်ဝတ်သိက္ခာပုဒ်တော်ကို အပ္ပမာဒေန မမေ့မလျော့ကြောင်းဖြစ်သော အပ္ပမာဒ ခွန်ညသတိတရားဖြင့် သမ္မာဒိဋ္ဌ ပြည့်စုံစွာ နေထိုင်ကြကုန်လော။ ခန္ဓာစီစဉ်ငါးရာ ဆရာတော် သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်များထံမှ ပေးအပ်နာယူတာဖြစ်ပါတယ်။ ဆရာတော်နှင့်တကွ သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့ကို ဒကာဒကာမများအား ငဲ့ညှာသနားသောအားဖြင့် ဤတရားတော်များ ချီးမြှင့်ပေးပါရန် ရိုသေစွာလျှောက်ထားပါသည်။ ဆရာတော် သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ittha lokaṃ careva, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇā sabbadā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tamanumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yandunnivāto yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ taṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvū ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Yaṃ rosnā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettā ca sabbalokasmi, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Te tesaṃ anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Saṅkhārā hotha dukkhato. Bhojanakāya imaṃ kaṭhinacīvaraṃ dema. Iminā kaṭhinavastharattha အရှင်ဘုရား၊ တပည့်တော်တို့သည် သံသရာဝဋ်ဆင်းရဲဒုက္ခမှ လွတ်မြောက်ပါရခြင်း အကျိုးငှာ ဤသင်္ကန်းကို ကထိန်ဘုရားသင်္ကန်းအဖြစ် လှူတော်မူ၏။ အရှင်ဘုရား၊ ဤသင်္ကန်းဖြင့် ကထိန်ကို ခင်းတော်မူကြပါကုန် အရှင်ဘုရား။ ဘေးနားလို့ဆိုမယ်၊ ဘေးနားလို့၊ ဘေးနားလို့။ Đồng nguyện vọng, đồng tâm chỉ, tin nơi Đức Phật, Đức Pháp, Đức Tăng, tin nghiệp và quả của nghiệp, có nguyện vọng mong chứng ngộ Niết Bàn, để giải khổ, khỏi tự sinh luân hồi, cho nên tất cả chúng con thành kính làm lễ dâng y Kaṭhina, thành kính làm lễ dâng y Kaṭhina, cùng với các thứ vật dụng này, cùng với các thứ vật dụng này, đến chư tỳ kheo tăng, đến chư tỳ kheo tăng, đã an cư nhập hạ suốt 3 tháng mùa mưa, đã an cư nhập hạ suốt 3 tháng, thọ nhận y Kaṭhina, thọ nhận y Kaṭhina, cùng với các thứ vật dụng này, cùng với các thứ vật dụng này. Khi quý ngài thọ nhận xong, khi quý ngài thọ nhận xong thứ nhì, lần thứ ba, lần thứ ba. Sādhu, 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 တစ်ဦးပြီးမှတစ်ဦး ကပ်လှူပူဇော်ပေးကြပါမယ်။ ပူဇော်ပါကြ။ ရန်သင်္ကန်းများကို ကိုယ့်နီးစပ်ရာဆရာတော်များပါ။ တပည့်တော်တို့သည်၊ တပည့်တော်တို့သည်၊ ရတနာသုံးတန်၊ ရတနာသုံးတန်၊ ကံကံ၏အကျိုးတရားကို၊ ကံကံ၏အကျိုးတရားကို၊ သက်ဝင်ယုံကြည်ကြပါကုန်သည်ဖြစ်၍၊ သက်ဝင်ယုံကြည်ကြပါကုန်သည်ဖြစ်၍၊ သရဏဂုံသုံးပါးနှင့်တကွ၊ သရဏဂုံသုံးပါးနှင့်တကွ၊ ငါးပါးသီလကို၊ ငါးပါးသီလကို၊ အသက်ထက်ဆုံး၊ အသက်ထက်ဆုံး၊ စောင့်တည်ကျင့်သုံးရန်၊ စောင့်တည်ကျင့်သုံးရန်၊ ခံယူစောင့်တည်ကြပါကုန်၏။ ခံယူစောင့်တည်ကြပါကုန်၏။ အရှင်ဘုရား၊ အရှင်ဘုရား၊ တပည့်တော်တို့၏၊ တပည့်တော်တို့၏၊ ဤနေ့ဤရက်၌၊ ဤနေ့ဤရက်၌၊ စင်ကြယ်သောငါးပါးသီလကို၊ စင်ကြယ်သောငါးပါးသီလကို၊ စောင့်တည်ကျင့်သုံးပြီးလျှင်၊ စောင့်တည်ကျင့်သုံးပြီးလျှင်၊ ကထိန်ဘုရားသင်္ကန်းအစရှိသော၊ ကထိန်ဘုရား ညီမျှပိုင်းခြားသောသည့်အတိုင်း ဆက်ကပ်လှူဒါန်း ဆက်ကပ်လှူဒါန်း ပူဇော်ပါကုန်၏။ ပူဇော်ပါကုန်၏။ အရှင်ဘုရား အရှင်ဘုရား။ ကိုယ်သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်သတ္တဝါတို့သည် တပည့်တော်တို့နှင့် တပည့်တော်တို့နှင့် ထပ်တူထပ်မျှ ထပ်တူထပ်မျှ ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို အဖို့ဘာဂကို အမျှရကြ၍ အမျှရကြ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေသော။ ဖြစ်ကြပါစေသော။ အားလုံး ရကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ရကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ရကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ချမ်းမြေ့ပါစေတည်း။ စိတ်ဆင်းရဲကင်းပါစေတည်း။ ကိုယ်ဆင်းရဲကင်းပါစေတည်း။ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာဖြင့် သာသနာဝန်ကို ခန္ဓာဝန်ကို ရွက်ဆောင်နိုင်ပါစေတည်း။ ဖာဆရာတော်ဘုရားကြီး ဘေးရန်ကင်းပါစေတည်း။ စိတ်ဆင်းရဲကင်းပါစေတည်း။ ကိုယ်ဆင်းရဲကင်းပါစေတည်း။ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာဖြင့် သာသနာဝန်ကို ခန္ဓာဝန်ကို ရွက်ဆောင်နိုင်ပါစေတည်း။ ဖာဆရာတော်ဘုရားကြီး ဘေးရန်ကင်းပါစေတည်း။ စိတ်ဆင်းရဲကင်းပါစေတည်း။ ကိုယ်ဆင်းရဲကင်းပါစေတည်း။ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာဖြင့် သာသနာဝန်ကို ခန္ဓာဝန်ကို ရွက်ဆောင်နိုင်ပါစေတည်း။ ကိလေသာပယ်တတ်တဲ့ မဂ္ဂင်ရှစ်ပါး နိဗ္ဗာန်ကို ရောက်စေကြောင်းတရား။ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံများ စင်ကြယ်အောင် ဆုံးမတဲ့တရား။ မှန်ကန်သောစကားကို ပြောဆိုရာ၊ မှန်ကန်သောအမှုကို လုပ်ဆောင်ရာ၊ မှန်ကန်သောသက်မွေးမှု ရွက်ဆောင်ရာ၊ သီလတရားသုံးပါးဖြစ်လာ။ ဒုက္ခတို့ချုပ်ရာ မြတ်နိဗ္ဗာန်လမ်း၊ မဂ္ဂင်ပေါင်းစည်းလို့ တက်လှမ်း။ ဒုက္ခတို့ငြိမ်းရာ မြတ်နိဗ္ဗာန်လမ်း၊ သူတော်စင်တို့လျှောက်တဲ့လမ်း။ ကိလေသာပယ်တတ်တဲ့ မဂ္ဂင်ရှစ်ပါး၊ သံသရာကလွတ်စေကြောင်းတရား။ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံများ စင်ကြယ်အောင် ဆေးကြောမယ့်တရား။ မှန်ကန်သောအားထုတ်မှုရှိစေရာ၊ မှန်ကန်သောအောင်မေ့ခြင်းနှလုံးမူရာ၊ မှန်ကန်သောတည်ကြည်မှုစူးစိုက်ရာ၊ သမာဓိတရား 8 ပါး အရိယာတွေ ကျင့်ကြံသောတရား ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံများ စင်ကြယ်အောင် လမ်းပြတဲ့တရား မှန်ကန်သော